В одесском офисе Яндекса сотрудники СБУ провели обыски в рамках уголовного производства по статье «Госизмена». Пресс-служба одесской дочки Яндекса от комментариев отказалась, адресовав все вопросы к российскому офису компании. На данный момент проводятся следственные действия, поэтому, я думаю, доступа и не будет. А вас почему выпускают? Сотрудники. Подобные обыски прошли сегодня и в киевском филиале. Там представители компании подтвердили факт присутствия в двух офисах сотрудников СБУ. Туда уже отправились адвокаты Яндекса, чтобы узнать о причинах действий спецслужбы. СБУ дійсно проводить обшуки в офісах дочірньої структури російської компанії «Яндекс» у Києві та Одесі. Слідчі дії відбуваються у рамках кримінального провадження, відкритого за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». В київському офісі заявляють, що готові предоставити силовикам всю необхідну інформацію. Тим временем, по заявленій статті, руководству компанії грозить лишення свободи сроком до 15 лет з конфіскацією имущества.